Science Fair, 800 metres. Empaka ezi zitebeekanisiibwe ekigombe ekirikukurira omuzaano gwa Athletics omu Uganda ekya Athletics Uganda obwo kikwataniise n'aba Bugwa-izooba zeetabirwemu abairukangi kuruga omu za disiturikiti hamwe na za club zitari zimwe na zimwe. Setha Kampa, Marvelous Orushaba hamwe na Johnson Ayesiga abariyo nibetebeekanisiza empaka z'amatendekyero ga yunivasite ez'ensi yoona ezirikuza kuba omuri Germany okwezi okurikwija boorekire omutindo murungi. Akampa asingwire eza mita 5000, Orushaba yaasingura eza mita 15 hamwe na mita 800 kandi Ayesiga yaasingura eza mita 15 ez'aboojo. Kandi abandi basingwire omu kwirukanga, okuguruka hamwe n'okurekyera, nikwo kuheebwa ebiconco. Abdallah Muhammad orikuruga omu Athletics Uganda asiimire omutindo oguriyo nigutunguuka omu kyanga eki kandi we Apollo Musherure omutebeekanisa asiimire abairukangi ahabw'okwejumbira omu mpaka ezi. Nyine empaka z'ensi yoona so omu training nibagira ngu empaka nk'ezi neeza nizikora nka training na n'okukworeka fitness yaawe omu mizaano ei orikuba oriyo noozamu. Abaana bariyo niboreka omutindo na ntakakyekingire gye omu times kwonka kurugiirira visual impression nikireebeka na times ezi turiyo nitupositinga as a region nareeba times ziriyo nizi improvinga. Egi n'emisinde egyo egya Western Region kubanga tugyeragyeranisa n'emisinde egy'emabega eyo ndowooza turaba waliwo enkurakurana naddala okusinziira ku ngeri abaana gye baddukamu. Ahabwa TV West ndi Aloysius Byamukama.